Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Buset dah, kok agak masuk-masuk ini ya WiFi-nya? Pok, WiFi lu ganti password dah? Iya, abisnya olok banget gua. Bayar doang tiap bulan, pemasukannya kagak. Apalagi yang jajan kayak lu semua, bangkrut gua lama-lama. Ya ilah, tega amat sih, Pok. Ntar juga kalau saya maksuin, saya jajannya banyak di sini, kagak cuma kopi hitam doang. Dah, keburu bangkrut warung gua, nungguin lu maksuin mah. Udah mana passwordnya, Pok? Ntar gua jajan kopi dah sama bakwan satu. Kagak mau modar apa lu, gigi purba? Nih, gue sebutin passwordnya nih. Belapak timpak, doon doon. Buset ya, pakai spasi kah gitu? Pakai. Pok, pesen kopi, rokok, sama tisu magic buat tuh. Nah, ini baru bos. Mesennya rokok sama kopi. Kagak kayak temen lu, kopi sama kuaci doang atuh. Bisa buat lu, Pok. Jangan begitu, Pok. Begini-gini kan dia begitu, Pok. Wah, kakak. Sialan bener dah, bibir karet. Lu mau kemana itu? Rapi bener, Wer. Lah ngapain lah, sama cewek baru, Ing. Lu kagak sadar tahun baru udah lewat. Seharusnya ada perubahan, Ing. Kita jangan begini-gini aja. Seenggaknya punya janda baru gitu. Yang namanya janda mah kagak ada yang baru, Wer. Bekas semuanya. Bekas rasa baru, Ing. Daripada baru rasa bekas. Yailah, bibir kendor kalau ngomong enak banget. Kalau ada yang mau juga sama gua, kagak make lu ngomongin begitu. Wah, iya juga ya. Ya udah ah, gua mau pacaran dulu sama Neng Tuti. Ya udah sono merat gitu ya. Awas lo kalau ada apa-apa, jangan sebut nama gue lo. Ya, yang udah-udah gue sebut nama lu. Yang ada bonyok gua gara-gara lu kebanyakan musuh. Udah ah, gue sibuk. Sorry ya, Ing. Kali ini lu main sama kauk aja dulu. Bye. Dah, begini amat ya hidup gua. Udah hitam, buluk, jelek, penjudi lagi. Untung aja gua kagak doyan minum beralkohol. Kalau doyan mah ditambah pemabuk gua. Woi, muka lu ngapa brother? Semak banget kayak lagi galau nih ya. Dikata muka gua tong sampah kali semak. Kauk, segalau-galaunya gua galau juga. Gua mah tetap aja selalu galau. Maksud gua ceria. Ya ilah, toing. Lu kagak bisa ngumpetin muka lu yang penuh dengan kemurkaan, Ing. Ngapa sih emang mulanya? Iya dia, gua ngaku dah. Tahun baru kan udah lewat, Uk. Tapi gua masih begini-gini aja, Uk. Kagak ada perubahan sekali. Cewek kagak, duit kagak, emang rungkad mulu lagi. Oh, jadi itu penyebabnya. Udah lu tenang aja, Ing. Masih ada gua. Walaupun gua lu kagak temenin mulu. Udah lu tenang. Lah tenang bagaimana sih? Duit kagak, cewek kagak, gua masih disuruh tenang aja sama lu. Wah iya ya. Ntar dulu, gua lagi mikir dulu, Ing. Diam-diam lu. Uk, ada cewek, Uk, mau kemari, Uk. Tuh bener kan? Ya Allah, apakah ini jodoh yang kau kirimkan untuk hamba yang hina ini ya Allah? Permisi abang-abang, mau numpang tanya dong. Kalau rumah PRT di mana ya? Soalnya saya warga baru dan mau laporan ke PRT. RT yang benar apa RT yang kagak bener, Neng? Emang ada RT yang gak bener, Bang? Banyak, Neng. Jangankan RT, kepala desa juga banyak yang gak bener. Wah, kakak. Bisa aja abang rambut haram. Ya udah, rumah RT yang bener di mana ya? Itu Neng, di situ tuh di pertigaan gang yang ada tulisannya desa dilarang masuk. Neng ngontrak abang beli rumah, Neng? Kebetulan kita berdua masih ngontrak, Bang. Waduh, sayang bener ya. Udah Neng, tinggal di rumah abang aja. Ada wifi-nya sama kolam renangnya, Neng. Jadi kita bisa berenang manja tiap hari. Lebih banget kalau ngomong lu. Gua aja kalau ke rumah lu, gua keder, mana depan mana belakang. Keder gimana sih kawan? Abis ya, rumah lu pintu doang. Udah Neng, kalau mau mah di rumah abang aja enak. Ada saunanya buat mandi air hangat sama laundry pribadi. Ya gigi monyong, ngaku lu kelebihan. Gua aja kalau ke rumah lu disediain kopi dingin mulu. Mana ada sauna pemandian air panas. Ih, abang apaan sih? Lagian aku udah punya cowok, Bang, dan lebih ganteng dari abang-abang. Cowok aku juga punya rumah tingkat 9 dan kolam renang 11 lokal dan pemandian air panas dingin di rumahnya. Sorry ya, aku nggak level sama kalian. Bye. Buset dah, sombong amat tuh cewek. Udah nggak perawan aja sombong. Jadi gimana nih, Ing? Gimana apanya, Uk? Apa kita ke dukun, Ing, buat pelet tuh cewek biar gila? Kagak usah udah, Uk. Zaman sekarang mah udah nggak zaman melet cewek ke dukun. Zaman sekarang melet cewek pakai duit cepean sekoper, baru udah tuh gila tuh cewek. Emang cuma cewek open BO doang udah yang bisa nyenengin. Walaupun kita cuma megang duit gocap, udah dapet semuanya. Wah, gue punya otak, Ing. Buset, ide kali. Lah, kalau kagak punya otak, kita kagak punya ide, Ing. Iya juga ya. Oke juga otak lu kadang-kadang, Uk. Ya udah, jadi gimana kita ini? Lah, katanya tadi lu punya ide, Uk. Tapi gua punya penyakit gampang lupa. Yah, dialah medet banget lu. Dasar rambut mangkok. Ya udah, gue yang mikir dah. Halo para jomblo terkutuk. Buset, bibir anak Honda kalau ngomong. Lah, lu serakah banget itu ngajak cewek sampai 2. Bagi gue lah atuh sini, gue sedengin. Kali aja muat. Lu kira gue jualan baju kali? Ini baru kawan gue. Sini Wer, gue utangin kopi nih buat lu. Tuh, gue bawain cewek lu tuh sebagai teman terbaik 2023. Lah, yang bener lah lu Wer. Kagak nyangka gue selama ini Wer, kalau lu punya bakat terpendam soal wanita. Udah sini Neng, turun. Jangan ketekek, nempel aja di motor. Ayo Neng, turun sini sama AA Kauk. Kita bercerita tentang masa depan dan anak-anak kita. Buset dah, kagak mau buayasan tuh mulut lu, Uk. Dia juga jember sama lu, Uk. Jangan lihat gua dari tampangnya, Ing. Tapi lihat dari burung gua, Ing. Lu tahu kan, gua idaman para mertua. Ya ilah, burung kayak cabai ceplik aja beli aku lu. Lu mau nunjukin kegagahan Rambo gua, Uk? Lah, boleh. Ayo kita adu di ring. Buset dah, ngapa jadi main adu-aduan burung lu? Udah Neng, turun. Oh iya Bang. Nah gitu dong. Ya udah Wer, beli apaan ke sono? Malu ini, ngajak cewek, kagak jajan kita. Kagak mau mampus apa lu, Ing? Gue yang ngajak, gue juga yang jajanin. Rugi bandar. Udah lu tenang aja semua. Gue yang tanggung jawab soal makanan. Lah kau, kopi aja ngutang mulu lu, lagi ngagul tanggung jawab lu. Udah lu tenang-tenang aja, Ing. Lu tahu gua kan lelaki bertanggung jawab. Ini biar gue demen nih. Ya udah sini Wer, duitnya gue yang beli. Buset dah, itu mah gue yang ngeluarin namanya. Ngomong doang lu, sebakul, kauk. Daripada lu malu ngajak cewek doang tapi kagak dijajanin, tanpa lu sadari sama aja lu malu-maluin gua sama Toing. Mau lu dicap jelek sama cewek-cewek. Iya juga ya, bisa-bisa reputasi gua jelek ntar ya. Ya udah deh, Uk, beli makanan, Uk. Nah gitu dong, ini baru doer sahabat gua. Ya udah, gua jalan dulu ya. Jangan dihabisin ya, Ing, ceweknya. Buset, dikira kue kali, gua habisin. Di jalan sono lu, ngomong mulu lu kayak tukang obat. Berang-berang bawa tongkat. Let's go. Tuh, udah gue beliin tokipan, cap orang utan, sama tarikannya tuh, kacang kulit kebo. Buset dah, kau bener-bener dah. Lu dengerin nih kata-kata gue. Walaupun gue jelek, gue penjudi, tapi gue anti alkohol, lu. Ya udah, lu jangan minum, Ing. Lah, lu ngomong begitu, emang lu mau minum, Wer? Lah kagak, Ing. Gue makan durian montong 3 biji aja, pala gue muter, apalagi gituan. Yang ada copot pala gue. Ih, abang munafik-munafik banget sih. Jadi gemes mau cubit jantungnya. Ih, nggak seru deh kalian. Ya udah kalau kalian nggak minum, mendingan kita cari yang lain aja deh. Bener-bener dah lu, Ing. Malu-maluin gua banget lu, Ing. Di depan cewek cantik. Lagian lu kan tinggal minum doang, Ing. Udah, daripada kayak ikan cupang di dalam botol lu pada. Waduh, iya juga ya. Mumpung ada cewek nih di depan mata. Wah, lumayan kalau di depan mabuk. Bisa gua kondorin atu-atu. Oke, kali ini gua 9 sama Kauk. Soalnya lumayan jauh gua jemput ini cewek, Ing. Ya udah, ayo kita rayakan dengan bersulang. Oke, kawan sensasionalku. Gas bocor, Ing. Ini baru aku suka. Ing, mata gua merah kagak, Ing? Wah, kakak. Merah, Uk. Kayak macan nahan kentut, Uk. Ing, bibir gua lebar kagak, Ing? Lebar, Wer, lebar. Kayak pantat janda itu. Gigi gua udah tajam belum ini, Wer? Wah, kakak. Tajam, Ing. Kayak lidah mertua tajam. Kakak. Buset dah, udah pagi aja. Ing, Toing, bangun Ing. Ngapa sih ngapa? Ing, motor gua kemana nih, Ing? Lah, HP gua mana ini, Wer? Kok kagak ada? Yah, dialah, kita dimalingin ini, Ing, sama cewek yang semalam. Yah, dialah, malah motornya gua itu. HP gua juga diembat, Wer. Yah, dialah, malahan HP tinggal sebulan lagi tuh lunas. Lah, celana gua hilang juga. Malahan celana tetangga gua itu boleh pinjem. Emang gara-gara duer ini gue cewek, jadi abis banda kita. Kagak mau tahu gue, Wer. Ganti HP gue pokoknya. Iya, ganti celana gua, Wer. Kalau nggak diganti, gua selingkuhin nya lu, Wer. Buset, ngapa jadi gua yang disalahin? Yah, nyesel banget gua ngajak cewek. Gimana ideku, Sis? Boleh juga kan? Iya, Sis. Berjalan dengan sempurna tanpa kendala. Akhirnya bisa juga kita dapat uang. Cuma bermodalkan pakaian ketat untuk menggoda para bangsa. Loh, itu celana siapa, Sis? Celana abang tadi, Sis, yang suaranya serak-serak becek. Oh, Bang Kauk. Kok kamu bawa, Sis? Iya, Sis. Soalnya baunya harum kayak ikan asin. Lumayan buat racun tikus di rumah. Ada aja kamu, Sis. Ya udah, ayo kita jual motor sama HP-nya. Berangkat, Sis.